danger qui nous guette. Là, sous nos pieds, par-dessus nos têtes, ces petites graines qui nous sont invisibles, quelques brindilles qui deviennent terribles, elles sommeillent dans le secret de la terre, jusqu'au jour où elles s'ouvrent à la lumière. Il faut faire vite avant qu'elles ne s'installent, ces racines du mal. Faites attention, Baobab, ils envahissent la planète, ils l'étouffent, ils la déchirent. Il faut les surveiller, il faut les arracher, il faut s'en débarrasser. Faites attention, Baobab, il ne faut surtout pas remettre ce travail à plus tard. Car plus tard, c'est trop tard. Faites attention, Baobab, il faut leur couper la tête. On ne sait jamais. J'ai fait un long voyage et je n'ai pas dormi. Alors, je t'ordonne de bâiller. Je n'ai vu personne bâiller depuis des années. Les bâillements sont pour moi des curiosités. Allons, bâille encore, c'est un ordre. Je n'en peux plus. Puis-je m'asseoir? Je t'ordonne de t'asseoir. Majesté, je vous demande pardon de vous interroger. Je t'ordonne de m'interroger. Sur quoi régnez-vous? Surtout. Surtout? Surtout ça. Surtout ça? Et les étoiles vous obéissent? Bien sûr, elles obéissent immédiatement. C'est de la fin en discipline. Majesté, j'aimerais voir un coucher de soleil. Ordonnez au soleil de se coucher. Ton coucher de soleil, tu l'auras. Mais j'attendrai dans le sens du gouvernement que les conditions soient favorables. Quand sera-t-il? Ce sera ce soir. Vers 7h40. Et tu verras comme je suis bien bébé. Alors je n'ai plus rien à faire ici. Je vais repartir. Ne pars pas. Je t'ai fait ministre. Ministre de quoi? De la justice. Mais il n'y a personne à juger. Tu te jugeras donc toi-même. Il est bien plus difficile de juger soi-même que de juger les autres. Si tu réussis à bien te juger, c'est que tu es un véritable talent. Si je puis, je me jugeais moi-même n'importe où. Je n'ai plus rien à faire ici. Je vais repartir. Adieu, Majesté. Systématiquement, vous oubliez les amis de sa femme. Je bois.
systématiquement pour oublier tous mes emmerdements. Il boit systématiquement pour oublier tous ses emmerdements. Je bois n'importe quel jaja pourvu qu'il fasse ses 12°5. Il boit n'importe quel jaja pourvu qu'il fasse ses 12°5. Je bois la pire des vinasses, c'est dégueulasse, mais ça fait passer le temps. La vie est tellement marrante, la vie est tellement vivante. Je pose ces deux questions auxquelles personne ne répond. Et je bois systématiquement pour oublier le prochain jour du terme. Je bois sans y prendre plaisir pour être saoul, pour ne plus voir ma gueule. Il boit sans y prendre plaisir pour être saoul, pour ne plus voir sa gueule. La vie était tellement marrante, la vie était tellement vivante. Il pose ces deux questions auxquelles personne ne répond. Il boit systématiquement pour oublier les amis de sa femme. Il boit. Cet homme était si occupé qu'il ne leva même pas la tête à l'arrivée du petit prince. Tu possèdes les étoiles et après cela, tu fais un petit peu sur les étoiles. À quoi ça me sert ? Bah, rien. Et tu es sûr qu'elles appartiennent vraiment, ces étoiles ? Oui, bien sûr. Si tu trouves un diamant qui n'est à personne, il est à toi. Si tu trouves une île qui n'est à personne, elle est à toi. Eh bien, moi, je possède tes étoiles, car personne avant moi n'a songé à les posséder. Qu'en fais-tu ? Légère, je les compte et je les recompte. Et j'écris le nombre de mes étoiles sur un petit bout de papier et j'enferme la clé dans un tiroir. Moi, j'ai une fleur que j'arrose tous les jours et c'est utile à notre fleur. Mais toi, à faire ce que tu fais, tu n'as pas utilisé vos étoiles. Il y avait là juste assez de place pour y loger un réverbère et un allumeur de réverbère. Et le petit prince ne parvenait pas à s'expliquer à quoi pouvait servir quelque part dans le ciel une planète sans maison ni population, un réverbère et un allumeur de réverbère. Thank you.
ne m'avance à rien. Moi, ce que j'aime dans la vie, c'est d'arriver. Ah, pas de chance. Alors, bon courage et adieu. Je vais continuer mon voyage. Car ma rose sur ma planète me disait qu'elle était seule dans, de son espèce dans l'univers. Nous sommes au moins 5000 toutes semblables dans ce jardin. Elle serait bien vexée si elle voyait ça. Elle se mettra à tousser énormément et faire des centaines de minutes pour échapper au ridicule. Oh. Je serais bien obligée de faire semblant de la soigner, car pour m'humilier moi aussi, elle se laisserait vraiment mourir. Je me croyais riche d'une fleur unique, alors que je ne possède qu'une rose ordinaire. Oh, comme c'est triste. Il n'est bien peu de choses, mon ami la rose me l'a dit ce matin. À l'orange, je suis née baptisée de rosée, je me suis épanouie, heureuse et amoureuse. Bien peu de choses, et mon ami la rose me l'a dit ce matin. Vois le Dieu qui m'appelle, et je couvre la tête, et je sens que je tombe, et je sens que je tombe. Mon cœur est presque au lit, j'ai les pieds dans la terre. Déjà je ne suis plus. Tu m'admirais hier, et je serai poussière pour toujours plus loin. Mais bien peu de choses, et mon ami la rose est morte ce matin. La lune, cette nuit, a veillé mon ami. Moi, en rêve, j'ai vu ce jouissant des nuits, son âme qui dansait bien au-delà des nuits, et qui me souriait. Moi, j'ai besoin d'espoir, sinon je ne suis rien, ou bien si peu de choses. Et c'est mon ami la rose qui me l'a dit hier matin. Dites les filles, vous chantez? Oui, comme une odeur de... Bah, moi j'aime les louchés, alors je ne sens rien. Ça ressemble à quelque chose que je connais. Je dirais comme une odeur de poil. Oui, mais... c'est ça, de poil. Mais, qui dit une odeur de poil? Ça signifie l'arrivée du renard. C'est une chose très compliquée. Ça signifie créer des liens. Créer des liens? Bien sûr. Tu n'es encore pour moi un petit garçon semblable à 5000 autres petits garçons. Et je n'ai pas besoin de toi. Et tu n'as pas besoin de moi. Mais si tu m'apprivoises, vous aurez besoin l'un de l'autre. Je serai pour toi unique au monde. Tu seras pour moi unique au monde. Je commence à comprendre. Je crois qu'il y a une fleur, elle m'a apprivoisé. C'est possible, on voit toutes sortes de choses. Moi, ma vie est monotone. Je chasse les poules, les hommes me chassent. Mais si je m'apprivoise, ma vie sera comme ensoleillée. Je connaîtrai un bruit de pas qui m'attirera hors de mon terrier, comme une musique. S'il te plaît, apprivoise-moi. Je veux bien. Mon petit bonhomme, je ne s'agit plus du renard. Pourquoi? Parce qu'on va mourir le soir. Tu sais, c'est bien d'avoir un ami, même si on va mourir. Ma chute sur la terre, ça sera à demain l'anniversaire. J'étais tombée tout près d'ici. Alors, ce n'est pas par hasard que je t'ai rencontré ici.
jusqu'à l'arthrose. Et si pour ça aussi je devais prendre une paire de gants, je boxerais ces mots jusqu'à ce qu'ils plient sous le poids de ma plume. Pour toutes ces nuits passées au coin d'une feuille au clair de lune, porté par mes amis Pierrot sous le mur comme une enclume. Et si la vie veut faire de moi un petit prince perdu dans le dessin de l'homme, aux allures d'un enfant qu'on égare dans les prés, sans savoir dessiner, jamais je n'oublie d'où je viens, jamais je n'oublie qui je suis. Je lui mettrai le feu, qu'importe les conséquences, depuis tout petit j'en ai fait.